Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Efirde Qırımnı ve seyaatlarnı sevgen Heşteg işte yayını. Siz azırsıñız? Bugün programmamızda. Heşteg işte kene de Aqyarğa yol aldı. Anda bizni ne bekley aceba? Taqımımıznı meraqlı suv dünyası celp etti. Onıñ aqqında sizge de tarif etmege aşıqamız. Qırımnıñ ğururı, Aqyardaki deñiz akvarium müzeyi. Mavı zalda Qara deñizde yaşağan balıqlar aqqında malümat alamız. Yeşil zalda ise müzey-akvariumnıñ tarihı başlandı. Mında kim yaşay aceba? Heşteg işte qorqunçlı ve havflı piranyalarğa rast keldi. Belli Kuba sakini Raul Kastro müzeyge neni bağışlağan eken? Gemige oşağan zalda ise V poiskah Nemo belli multfilmniñ qaramanlarını köremiz. Bugün heşteg işte Aqyarda. Bu şeer kene de bizni celp etti. Amma ne içün? Ne içün biz mında qayttıq? Buna sebep, meraqlı bir yer. Tek baqıñız bu deñizge, ne qadar çoq sırlarını o saqlay aceba? Keliñiz, bugün tamam bu aqta laf yürseteyik, biz sizge böyle sürpriz azırladıq. Tamam bu binada bizni belki de alışıqlı degil, amma emin oluñız, ayrette qaldırıcı bir seyaat bekley. Tamam mında Aqyar deñiz müzey-akvariumı yerleşti. Yürüñiz! Cenübiy deñizlerniñ biologiya institutı yanındaki çalışqan müzey Avropada açılğan böyle müzeylerden birisidir. Müzey-akvarium 1897 senesi Aqyarnıñ biologiya stantsiyası yanında açıldı. Tropik balıqları, Qara deñiz faunası ve daa çoq meraqlı şeyler, bu episi bizni mında bekley. Dostlar, bu binada alâ da Cenübiy deñizlerniñ biologiya institutı çalışmaqta. Er yıl akvarium müzeyini 100 biñden ziyade musafir ziyaret ete, ekspozitsiya ise beş zalda numayış etilgen. Akvariumnıñ birinci zalı, bu müzey. Mında pek çoq meraqlı eksponatlar yerleşti, yani musafiri birden deñiz müitine dala. Bundan da ğayrı, tamam mında arhiv fotosuretlerinen de tanış olmaq mümkün. Yoq, dostlar, bu suvenirler tükânı degil, bu aqiqiy müzey ve körgeniñiz kibi, er bir güzel şeyçikniñ öz ilmiy serlevası de bar. Ekinci zalğa keçemiz. Mında 12 divarlarda yerleşken akvarium, merkezde ise büyük basseyn bar. Dostlar, bu tekrarlanmaz dünya birden özüne celp ete. Mavı akvariumlarğa tek baqıñız! Mence, bu yer em büyüklerge, em de balalarğa pek meraqlıdır. Men Qırımda böyle acayip balıqlarnı daa körmedim. Ya siz? Deyler ki, tamam ekinci zalda, tamam Qara deñizde yaşağan ayvançıqlarnıñ bütün dünya boyunca eñ büyük kollektsiyasıdır. Tek tasavvur etiñiz, Qara deñizde 160-tan ziyade balıq çeşiti yaşay eken. Qırım deñizi unikal ve meraqlıdır. Asırlar devamında onıñ tabiatı alimlerni celp etip kelmekte. Biz alimler olmasaq da, amma ep bir merağımız sıñırsızdır. Deñizniñ sırları kerçekten de acayip. Dostlar, mında pek çoq farqlı balıq bar, atta bazılarını ömürde körmedim. Amma tek baqıñız bu akvariumğa, yani onıñ dizaynğa, viraneleri ayrette qaldıra. Bu balıqnıñ serlevası ise sultanka ve onen bağlı meraqlı bir efsane bar. Türk sultanı Ekinci Magomed ordusınen Konstantinopolge keldi ve qıralğa şeerni göñülli bermege teklif etti. Qıralnıñ apayı ise şu vaqıtı bağçada balıq qavura edi. Qıral ise böyle cevap bergen, Ne zaman bu balıq tavadan çeşmege sekirse, o zaman şeerni de saña beririm. Balıq ise apansızdan çeşmege sekirmege başladı. Eki künden soñ şeerni türkler zapt etti. Sultan ise balıqnı deñizge yiberiñiz dep emir berdi. Mına böyle balıq tarihiy vaqianıñ timsali oldı. Ziyaretçiler mına bu basseynni pek seveler. Eñ evelâ o pek büyük, bundan da ğayrı mında osetr balığı yaşay. Mersin, yani osetr eki metrge yetip, 45 yaşqace yaşay bile ekenler. Tamam böyle büyük balıqnı biz mına bu qavuzda kördik. Afsus ki, kiyik tabiatta bu balıqnıñ sayısı azdır, amma mahsus fermalarda onı baqıp yetiştireler. Alişer, Alişer, muqayt ol, tüşme, aşarlar seni. Yoq, şaqa etem, qorqma. Dostlar, üçünci zalda Nasılda müzeyiniñ tarihı başlandı ve mında tuzlu olmağan, yani presnovodnıy yerlerde yaşağan balıqlar numayış etilgen. Dostlar, menim artımda piranya. Bir baqışta pek nazik, amma dünyada olğan eñ qavflı balıqlardan birisi. Men qorqam. Dostlar, mına bu balıq ösip, mına bile büyük ola, tek tasavvur etiñiz. Dostlar, baqıñız, nasıl renkli akvarium, ayrette qaldıra. Dostlar, dörtünci zalda ise tropik reptiliyalarnıñ büyük kollektsiyasıdır. Dostlar, mına bu qaplıbaqalarğa uçqan deyler. Olar, kerçekten de, sanki dersiñ suvda uçalar. Dostlar, tek tasavvur etiñiz, mına bu kubin timsaqnı o zamanları müzeyge özü Raul Kastro bağışladı. Dostlar, mına bu ayvançıqnı ise bütün musafirler pek seveler ve onı krokodil Gena kibi adlandıralar. Amma biz endi o qadar vaqıt devamında mında bulunamız ve o asılında qıbırdamay. Gena, sen yuqlaysıñmı? Dostlar, biz beşinci zalğa kirdik ve mında biz sanki dersiñ geminiñ içinde bulunamız. Pek meraqlı. Dostlar, bu balıqlarnı tanıysıñızmı? Dori, Nemo, bu siz? Bilesiñiz, ayvalar dünyasınıñ 90 fayızı bu omurğasızlar, yani bespozvonoçnıy ve mında da olar numayış etilgen. Müzeyniñ ayrı ğururı, dünya okeanlarda yaşağan ve qaflı olğan balıqlar, akula misal olaraq. Dostlar, bugünki çıqışımız soñuna yetti, amma bizim seyaatlarımız ve yolumız ep devam etmekte. Bu episi sizni ayrette qaldırmaq içün. Millet telekanalından ayırılmañız ve heşteg qoymağa unutmañız.